Сунтаар ыһыаҕа өрө көтөҕүллүүлээхтик уонна олус тэрээһиннээхтик норуот бырааһынньыгын быһыытынан ыытылынна. Сиһилии Мария Кобельянова сырдатар. Сунтаар улууһугар гражданскай көҕүлээн сылыгар аналлаах норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа улуус бар дьонун түмэн улахан ыһыах ыһылынна. Дьиҥ-чахчы норуот ыһыаҕа буолла диэн бу биһиэхэ бу добун түһүлгэбит олох тоҕус толору дьон-сэргэ кыайан баппакка даҕаны ыраах сиргэ тураннар көрөннөр син биир бу биһиги айылҕаны кытары алтыһан үрдүк айыыларбытыттан алгыс ылан бу аны өссө биир сылга үчүгэй доруобай уонна күүскэ үлэлиэх күүс ыллыбыт диэн эппиттэрэ биһиэхэ ол аһаамай үрдүк сыанабыл буолар дии саныыбыт. Норуот ыһыаҕын сүрүн тэрээһинэ муҥутуур Добун оһуохай төрүттэннэ. Бу түһүлгэҕэ 1269 киһи улахан оһуохайы төрүттэстэ. Тыһыынчаттан тахса киһи түмсэн бу оһуохайды иһдьэр бу билигин уонна биир да киһи барбакка олох сүрдээҕин көхтөөхтүк бары үөрэ-көтө бу кэлбит ыалдьыттар, бу олохтоохтор бары бэйэлэрэ кыттыһаннар үтүө баҕаларын кэлэн сүрдээҕин үөрэ-көтө сылдьаллартан киһи сүрдээҕин астынар. Түүҥҥү өттүгэр оһуохай сүрдээх үчүгэйдик таҕыста. Күнүс атын тэрээһин элбэх буолуо, онон аралдьыйан хаалбыттара. Оттон билигин буоллаҕына бу биир түһүлгэннэн биир киһи этэрэ ону хас даҕаны иилээн түөрт холобура мин аарбынан түөрт ии таҕыста. Онон бу сүрдээх көхтөөх буолар эбит. Быйылгы ыһыахха спорка улахан болҕомто ууруллан, күүстээх мадьыныларга, бөҕөстөргө, быһыйдарга улахан түһүлгэлэр төрүттэннилэр. Матчаҕа бөҕө үбүлүөйдээх спортсменнар хапсаҕайга, сүүрүүгэ, ыстаныыга күрэхтэрэ уонна Сүүрүк Дьаакыбылап аатын үйэтитэр 510 тыһыынча призовой фондалаах биэс көрүҥҥэ өбүгэ оонньуута олохтонно. Тыгыҥҥа бэлэмнэнэр. Ону бу предварительный старт. Манна туох ыһыах буолар диэн, күрэхтии буолар диэн диэбиттэрэ. Икки күн иннинэ оттон токуйдаан барабын тренербин кытта сөбүлэһэн бараммыт манна кэллэхпит. Хас да улуустан анаан-минээн кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар мин Сунтаар ыһыаҕар сырыттым диэн киэн тутта кэпсэнэллэр. Сүрдээх үчүгэй тэрээһин, дьон-сэргэ барыта кэлэн үөрэн-көтөн, алгыс ылан, бары кыттыһан, бүгүн бу хас да түһүлгэнэн барыта буола турар. Һунтаар ыһыаҕа ханна да хатыламмат ыһыах. Мария Кобельянова, Дамир Сергеевич, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.